Mayo ng buhay asintadtad ding tama ning bala ning badil. Ang 70 anyos na si Jaime Sharon E. Canon, kang Zone 4 Barangay Libtong Libon Albay. Kan madukayan pasado alas 5 ning maagawng kasudma Abril 18. Sigun kay Police Corporal Armin Angelo Villamil, kan Libon Municipal Police Station, an mismong aki kang biktima ang nagpaabot sa inda kang insidente. Sa pagberipikar kang sumbong, na-recover ninda sa crime scene ang mga basyo ning bala ninda ipamadeterminar na kalibre ning badil. Siyam na tama maning bala sa maniba-ibang partikan hawak ang biktima ang sinapo kay ni. Nung pagpunta po namin yun, halos medyo isolated po kasi na barangay po yun dito, medyo papasok at medyo talaga pong masukal po ang papunta doon. Tagpuan mo naman po siya talaga na may mga tama po siya ng bala sa iba't iba pong parte ng katawan niya, dibdib, sa mukha at sa kamay po. Pagkukupra ang sulamenting hanap buhay kang biktima, aminado ang PNP na blanco pasinda sa posibleng motibo sa krimen, urug pang mayo man subot na kaiwal o kadagit ang biktima. Dipisil man da sa otoridad na masusugtulos ang kagibo, urug pata mayo man na testigo. Pag-imbestiga po na sa pangyayari po is wala pong nakakita dahil sabihin ang mga kapitbahay po dun kasi is medyo magkakalayo. Kumaga parang ang bahay mo is parang mga 10 to 50 meters away sa kasunod na barangay. Ngunya na taon, inipamansa nang naitala nindang pambabadilgadan sa saindang banwaan. Sa presente, padagos pang pinagigibong investigasyon kang otoridad, ngani matauan hustisya ang biktima. Nangunyan ang nakapatente na sa saindang barangay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal